Selamat hari Minggu ma di tasaluhutna damang dainang akaha anggi pinaribot andoran sota tangihon hatani debata di Minggu Palmarum cumolo mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhutna roha imamanga raja ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe trupuk jamita di Minggu Palmarum imana tersurat di buku Pesalmen bidu ono pulualu mamuka maisian ayat 25 sahatro di ayat 36 songonon ma didok disi. Nunga di idana sida habobongotmu ale debata habobongot ni debataku rajaku tu bagasan habadionai. Mardalan di jolo akaparede, di pudini akapar sarune, di tonga-tongani namar baju, aka nama malu doal. Pinuji madebata di bagasan akaluhutan, Tuhani, hamu ale akan nasian mual ni Israel. Di sido si Benjamin siapudan pangarajai nasida. Aka iduk sian Juda be pasipar, aka iduk sian Zebulon, aka iduk sian Naptali. Di tonahon debatado hagogoonmu, say pargogui ma ale debata na pinatupam Tuhami. Ala jorom na di Jerusalem, taruhonon niya karaja do sogot si lehon-lehon tuho. Sai songgahi mabuea na ditolongi, aka jonggi na marhorokoron rab dohot aka anak nilobu niaka bangso. Asa dioloy nasida patu mangalehon coba bahal. Ibana paserakon bangso, aka nama kalomohon hamusuon. Rodo sugot aka nasumangap sian Misir. Kuspe hapogad domar soba tu debata. Hamu alea kaharajaon di tanoon, edeho kamu ma debata, palu hamu ma parhinaluan mamuji Tuhani. Ibana namar hite-hiteon langit ni langitan sian narobi, idama pangyaron nama suarana nagugui. Say leho kamu mahahormaton tu debata. Hamulion naido gumonggom Israel, jala dia kabanua gijang sahalido hagogoanna. Sokaldo debata rosian ingananna akan abadiai, debata ni Israel do ibana, silehon haguguon dohot hamuliaon tu bangsoi, pinujima debata, ido sahakna. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di Minggu Palmarum sadaryon, tungtakas di pakulingi debatado hita marhite-hite jamita turpuk hata ni debata nama nungguli hita bohado huaso hagugoon ni debata nasokali bui mengatasi nasa na adong di portibio. Bohado huaso ni debata di pataridahon marhite-hite hagugoon na di sude gulmit na dong di portibio. Ala huaso na nabalgay tung tarida do paredeon pamujion tu debata ala holan ibana do na mengatasi sudah nasa na adong di portibio. Ito natarida di ayat 25 1 ayat 26. Nunga di ida nasida habobongot mu ale debata habobongot ni debata ku rajaku tu bagasan habadionai. Mardalan di jolo aka parede, di pudini aka parsaruni, di tonga-tongani namar baju aka nama malu doa. Gobaran pamujion tu debata siang sudi parede dohon akapar musik mamuji mangedihon hamuliaon
hasangapon habalgaon ni debata. Boy mata badikon mula dong sada pesta nabalga di Huria. Songo dia pangaradion ni Huriai, sian mulai danak sekolah minggu, diajak do, parsidohot do, laho mabahen, asa terjadi kemeriahan di pesta. Asa bui sudah marlas niroha, sian mulai sekolah minggu. Remaja napo sobulun aka ama ina dohot lansia pe patuduhon bohado kemeriahan lasniroha di pesta Huria. Hiduna tarida di ayat secara khusus ayat 20. Sudenai laho patuduhon pamujion tu debata. Bohama asa tarida kemeriahan lasniroha ulo-ulo laho pasangapon debata. Ido gobaran dison. Arak-arakan pemujian aka lasniroha tu debata. Idom benedidok di ayat 20 itu pinuji ma debata di bagasan aka luhutan Tuhani hamu aliaka nasian mual ni Israel. Pinuji ma debata. Bagaimana setiap orang di tengah-tengah jemaah memuji Tuhan. Mulai sian dana saat tu nama tua ikon memuji Tuhan. Alai bohado kita memuji Tuhani. Bohado kita di bagasan lasniroha memuji Tuhani, molodang boy tahilala, bohado holong ni debata, bohado habal gaun nai di bagasan ngoluta. Oi mata badik konoaing diganuk parmingguon, diganuk aka ibadah-ibadah napi natupan ni Huria. Bohado nuaing pamujiota, bohado pangaradion ni aka par musik, song leader, aka Huria ruas nama rede mamuji debata. Bohama pangaradion ni aka naposo ni debata. Tarida dudisi lasniroha laho pasangapon Tuhani disudi aka parsaoran nang di Huria, nang di Partangyangan, nang di Bagas Taganuk, di Tikita Patupa, pamuji. Tamang dainang kita mana mamereng dirita. Waduh kita marede di Ganuk Parsauran, di Parmingguan majo contoh. Tunglas itu tipe rohani edei, misalnya marulupuluk todiki, marulupuluk todiki. Waduh kita mangitihuni. Waduh di tengah-tengah ni Huriai. Rapar musik nunga mangarade diri mengajak akar ruas lahu marede hitca marede di bagasan lasmiroha alai saya dong do akar ruas nah di bagasan nama heu mangedehun isine dena marulupuluk todiki mamuji Tuhani alai nama ngedehon maheu turbuk jamita di minggu sadarion mengajak kita saluhun nama merek bohado pamujion tu debata di bagasan lasmiroha ala tungtakas di hilala nasida habal gaun ni debata idona di dokna bison di ayat 20 lalu di sido si Benjamin sian Juda sian Zebulon sian Naptali on opat suku mewakili ni suku ni halak Israel, bangsa Israel. Bangsa Israel hati-hati nau putar dua, Israel utara do selatan alai di tiki mamuji debata di do di sido nasida saluhuna marsada nasida mamuji debata pasangapun debata. Bahwa ketika memuji Tuhan, ketika menyampaikan bagaimana kekuasaan Tuhan, bagaimana luar biasa tangan Tuhan bekerja secara sempurna di tengah-tengah kehidupan mereka, mereka bersatu memuji Tuhan.
Boido marsada sude mamuji habal kau ni debata molo dihilala pribadi bohado burju ni debata mangurupi ngulu. Ido natarida. Ala joromna di Jerusalem taruhonon niaka raja do sogot sileon lehon tuho. Akar raja dakolan raja nasian bangso Israel na porsea tu debata. Alai akar raja di luar ni bangso na manada debata. Manaruhon si leon-leon pelean tu bagas coro ni debata. Gobaran sudepe aka bangso ikon tunduk do dihuaso dohot habal gaun ni debata. Ayat 32 rodo sogot akan nasumangat sian misir kuspe habogando marsoba tu debata. Dua bangso naso manada debata rodo sogot manoba habogan marsoba tu debata. Sedangkan bangsa lain, orang yang tidak kenal Tuhan, ketika mereka melihat bagaimana kuasa Tuhan, habal gauni debata, rodo nasida marsoba tu debata. Oh hado kita, akan naung porsea tu debata, akan naung pinaluan ni debata, akan naung makilala, bohado burjuni debata, madongani mangurupi hita, mamasu-masu ngoluta, sahat tutikyon. Songon bangso asing ido, hapogan marsoba tu debata. Masih adakah kerinduan kita menyembah kepada Tuhan di dalam ucapan syukur, di dalam hati yang betul-betul mau menyatakan betapa baiknya Engkau Tuhan di dalam hidup. Tabadikon majo nuai. Jangan-jangan jadi orang yang tidak kenal Tuhan yang lebih memuliakan Tuhan. Badoko kita nuai. Ido natarida diturpuk jamita di mingguan. Hamu ale kaharajaon di tanoon hedek kamu ma debata palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhani. Ido ayat 30. Salah di ayat 30 sada tumpakas didok sai songgahi mabuea na ditolongi aka jonggi na marhorong koron rapdoot aka anak ni lombu ni aka bangso asa diului nasida patu mangalehon jobbaba. Dohot aka pahan-pahanan, aka binatang, sudedo uduk tuhuaso ni depata. Sasitong nagoparad doon, buea, anak ni Jonggi, patuduhon, huaso na balga di Portibio. Aka huaso-huaso di luar ni aka raja-raja na uduk tu debata. Begitu banyak kekuatan di dunia ini, tetapi semua itu takluk di hadapan Tuhan. Semua itu takluk atas kuasa Tuhan. Marwaso de bana di sude na adong di Portibio. Say songgahi maninna. Ay molo manongga, kan manongga tu bawahat do, ido na barani, dakya baranit to, aka bawan manongga atasan. Ido go baranna. Ala debatado na manopa saluhut na debatado na marhuaso mangaturhon saluhut na. Alani molo nunga tapapos rohata tu debatana manopa kita na paluaw kita sian ragam ni hamaolon tarlumobi paluaw kita sian hadosaoni ahabe biar ni rohata ibana do debata parhuaso disadok nadong di Portibio. Alani tu debata mahita uduk marsoba mamuji pasangapon iba. Damang dahinaulongan di bagasan Kristus Yesus topik minggu ta leo kamu maha hormaton tu debata idu ayat 35.
sailehon hamuma hahormaton tu debata. Hamulion naido gumongkom Israel jala di akabanua gicang sahali do hagogoanna. Saileo kamuma hahormaton tu debata. Mengakui kekuasaan Allah. Akuilah kuasa Allah. Ido nama muda di bagasan multa. Boalu hita mangukuhon, mangaleon hahormaton tu debata. Dakulan marhite ede, dakulan marhite pamangan. Ulu de sipata songoni malas ni rohata nama rede mamuji Tuhani. Alay bohado ngoluta si kanupare. Molodidok saileo kamu maha hormaton tu debata labatan na ganuk tikina pinasakni Tuhani di bagasan ngoluta hosa ngoluani ikon ima saleleng mangulu hita talehon hahormaton tu debata. Gulmit ni ngolut taon manang aha pinatapatupa na taula gabe hahormaton mai di debata. Gabe hasanga pun madi debata. Boido tapatupai molonakin nung ngahudok tahilala bohado burjuni debata di bagasan nguluta. Terbuk epistelta madok minggu mare-mare di pasat nasida doa kamare-mare menyambut haroroni Yesus masuk ke Yerusalem. Menghormati Yesus, luar biasa penghormatan yang mereka berikan kepada Yesus. Alai alania adong do di bagasan rohana sida marhite-hite penyambutan boy di leon Yesus. Sihol nironi nasida gabe raja manguluon nasida malua sian penjajahan roh. Dongdang dapoti boha ujungna ido halak na mandok hosian na pinasumasu manaro markite Tuhani. Kapilo sido na mandok parsilakom. Alani molo na neng taleo na hormaton kita mau mengakui kekuasaan Tuhan, mengakui bagaimana luar biasanya Tuhan di dalam hidup kita. Dakolan pamangan alaikon saur do pangalahota siganu bae. Mengakui kekuasaan Tuhan ikon boido ngolut taon sian mulai manogot satu watari manang di dia pehita tarida ma lasni rohana martuhani hita mangulau-lau pamujion mangolut taon tu debata marhite ganup akan ataula sian mulai manogot. Jadi tuakai nama ngalopa pe di jabu, boy do pamujion tu debata, molo di bagasan lasni roha hita patu pahon, unang di bagasan parumutu-muton apalagi muruk. Molo karejo pe hita manang di dia ahape ulota namar 33, supir manang ahape di pegawai, manang dia pe taula, tari dama di bagasan lasni roha hita magulahon. Asagabi pasu-pasu akan taula. Asa marlapatan tapatari dahon debatado nama parbugue kuita mangulau-lau teh jala debatado nama masu-masu nasa nataula molotumpe sipata dakko bartulomoni rohata nasahat tuhita dakko bernatu taparsita na terjadi di bagasan muluta alai molo ta'au kuido ibana do na marhuaso ibana na mangaturhon sa luhut na pos itu tuh rohata sonari ra kecewa hita tumatangis hita alai porsea do hita dang say di singuluta dang dinatangisi nguluta alai ikon patari dahon ni depatado ikon pasato ni depatado las ni roha marulupuluk todita alani pakirimot tamando ibanado na marhuaso di bagasan hulu asabui hita mangaleon hahormaton tu debata molotung takas
tahilalado, bohado pabaina di mata, di bagasan muluta, di ujung na. Ikon tarida, las niroha, marulupuluk todita. Minggu Palmarum, Minggu Mare-Mare, sebagai penyambutan sukacita bagaimana kehadiran Yesus. Alayanggo kita nuai mamestahon ulupuluk ni todita menyongsong kehadiran Yesus. Naung paluo kita di bagasan muluta ganupari mahita. Laho patuduhon buhado las nirohata. Nang pinaluan ni depata, nang dilehot depata, hanguluan saliling-liling na marhite Jesus Kristus. Kami di bagasan las niroha, minarma pardo pahatta, las niroha manasay tapataridahon, las niroha hadamin wasonangan natabuan di nguluta si ganupar. Gabi sibuan hadamion hasonangan ma, nguluta manang di dia kita maringanan. Amin. Martang yang maita. Mauliate Tuhan dihatam nasahat Tuhan. Tung macay takas. Manungguli hami kanup na porsea tuho di Minggu Palmarum sadarion. Asa di bagasan na marulupuluk tod dinami Tuhan. Mangukuhon hamuliaon. Pasahaton pamujion nami digumit ningulu nami si ganupari. Tarida maminar parto paham nami. Di bagasan las niroha mangula nasa ulaw maham Tuhan. Alatak kasuboto hami mardo ngatoko. Cupang nami ma. Haulion di bagasan ulunan. Atong upanggongo po kami madaging nang todina. Polantu tangan muna badiay. Marhite Jesus Kristus martangia kami. Di pasu-pasu. Jala teramo di Tuhan de patama po. Di sodakon Tuhan de patama buhina tuho jala asima rohana midam. Di dopakon Tuhan de patama buhina tuho. Jala di pasaur honma dame na tutodin. Amin.